العاشر أن يترك العشرة، فإن تركها من أهم ما ينبغي لطالب العلم، ولا سيما لغير الجنس، وخصوصا لمن كثر لعبه وقلت فكرته، فإن الطباع سراقة. Adab yang ke-10, mungkin ini yang terakhir untuk pribadi seseorang, tanpa dipandang di sudut berhadapan dengan dua ibu bapa, dengan guru, dengan sesama kawan. Jadi, adab yang hana meucéh dikeue sawa. Adab fi nafsih yang ke-10 yang ka lheueh tabaca likot. Yang keulapan, menyedikitkan makan. Makanan dikurangi karena mengefek kepada bodoh, dhaif panca indera. Di antaranya apel yang masam, lobak dan minum cuka. Yang kesembilan, mengurangi tidur selama tidak mudarat badan dan pikiran. Jadi, tidur bukan untuk kesenangan, hanya untuk dafa' darar, karena tidak tidur pun mengakibatkan mudarat badan dan pikiran. Sebaiknya 8 jam sepertiga masa sehari semalam, 24 jam, kita tidur 8 jam, berarti sepertiga daripada umur. Kalau umur 60 tahun, berarti 20 tahun untuk tidur. Agama memperbolehkan kita berekreasi untuk menenangkan pikiran, jiwa, dan hati, dan pandangan mata. Lebih baik di daerah yang ada tumbuh-tumbuhan yang hijau. Kemudian, agama kita membolehkan untuk bersetubuh apabila dirasai perlu. Karena dokter berpendapat jimak dapat mengurangi sesuatu yang tidak perlu daripada anggota tubuh dan membersihkan pikiran dengan satu ketentuan apabila dirasa perlu dan harus dihindari banyak karena mendatangkan lemah pendengaran, penglihatan, urat, dan tulang, dan selainnya. Kesimpulan, agama membolehkan kita untuk rehat apabila takut terjadi bosan dalam mengerjakan sesuatu, baik kepentingan dunia atau kepentingan akhirat. Dan dibolehkan bersenda gurau, tetapi yang tidak membawa kepada kemelaratan. Yang ke-10, bahwa meninggal ia seseorang akan pergaulan. Agama tidak membolehkan kita banyak bergaul. Cari teman sama dengan mencari seorang pendamping hidup. Harus pilih-pilih. Jangan Mencari pendamping hidup dipilih, tetapi mencari teman tidak dipilih. Kita harus mengingat banyak waktu dalam pergaulan dengan waktu di rumah tangga. Di rumah tangga paling ada meunyoe éh 8 jeuem, berarti 8 jeuem di rumoh. Nyan pih meunyoe éh rumoh mandum. Kadang kita rehat belum tentu di rumah. Jadi, dipotong 8 jam, 24, berarti 2/3 hidup kita dalam sehari dalam pergaulan. Jadi, harus dipilih. Kenapa yang cuma 8 jam dipilih? Yang berapa tinggal? 16. Padub tinggai? 24 kureueng 8 padub tinggai? Pakon cit hana seuôt. 16 jeuem pergaulan di luar rumah. Teman, kawan tidak dipilih. Jadi, agama memerintahkan kita untuk meninggalkan pergaulan yang banyak. Karena meninggalkan pergaulan yang banyak sebahagian daripada yang sangat penting, sesuatu yang sepatutnya bagi orang yang sedang belajar. Kalau kita sedang belajar, tidak perlu kepada pergaulan. Fokus di dalam pendidikan, baik tingkat sekolah ataupun pengajian, harus fokus. Karena almarhum Abon memerintahkan kepada kami kabeuet, kabeuet, kabeuet. Jadi, beliau mengulang-ulangi kata-kata beuet. Berarti beuet itu sangat penting, harus fokus. Pelajaran yang telah kita belajar diulangi sampai padub, 15. Phon ulang limong. Óh geupinah pelajaran yang kedua, yang di likot dikurangi satu. Berarti kan ditinggalin. Nyoe bagi ureuëng nyang na mulang, nyang hana mulang peue tapeugah. Geuulang ata geupinah barô, meudua goe mantong. Di likot hana ulang lé, óh ujian singoh barô ulang. Nyoe coba praktek apa yang telah saya lakukan. Lôn watée lôn beuet, teungoh beuet lôn meuulang, watée ujian lôn hana meuulang lé. Paléng-paléng meunyoe na geubi batas, lôn kalon mantong na keunong ata nyang payah. Ata nyang payah na dalam satu nazam geupeugah lé ulama, meunyoe bab bék ribawi, ribawi pun bukan semuanya payah. Mod ajwah. Nyan na keunong lam batas ujian, nyoe na lôn kalon seupintas mantong. Ka tercover, hana kalon lé. Bab hé mutahayyarah. Bab nikah taleuek keu ulama. Meunyoe lam Alfiyah ayyun kama. Selesai masalah. Tidak perlu mengulang saat ujian. Ka full meuulang watée belajar. Pelajaran dipinah pertama lima, dipinah kedua, yang kedua lima, yang pertama dikurangi jadi empat. Dipinah nyang keulhée, nyang keulhée nyan lima, nyang phon dikurangi lagi tiga, yang kedua dikurangi satu, empat, dan seterusnya. Ci jumlah siat. 15. Satu kali pindah pelajaran telah kita ulangi 15 kali. Meunyoe kon beusoe seureulôe ék guda utak keuh, pasti jeuet. Bahkan ada satu hal yang istimewa. Saat ujian, kawan sekelas seleting jak meuulang bak lôn. Leubeh-leubeh saat glah 5 watée ujian ukeue kan? Ha, ujian kon ata tabeuet, ata hana beuet ujian. Lôn peubeuet ngon nyang ka glah 6, ka glah 7. Ijak ngon Teungku gohlom Walid watée nyan. Mantong Teungku. Neupeuulang kamoe. Siap. Sambil lôn pulang ureuëng nyan, droe lôn mulang lom. Ka hana rugoe kan? Nyoe tapeubeuet gob geutanyoe, beuet cit. Nyang lagée nyoe, lôn peubeuet droeneuh, tapi lôn beuet cit, kon lôn bi keudroe mantong hana keu lôn. Jadi hanjeuet kriet iéleumé, karena beda ilmu dengan harta. Al-malu yanqusu bil infaq, wal ilmu la yanqus. Harta kita berkurang 1000, ambil 1 rupiah berderma kurang, ilmu yazdad bil infaq. Ilmu tidak akan kurang dengan kita berikan kepada orang lain, tetapi bertambah. Jadi, semasa beuet fokus kepada beuet. Sapeue bék pike. Meukeu dara barô hanjeuet pike. Ilôn 25 thon umu watée nyan mantong galak that beuet dan seumeubeuet. Hana lôn pike keu calon dara barô. Teukeujot lôn tiba-tiba bak saboh saát lôn woe gampông, umi geukheun, "Ka jeuet lôn mita dara barô, bék eunteuk salah lôn." Beliau kan mengirakan umur 25, ka troh saát dijodohkan. Geutanyong bak lôn, "Ka jeuet?" Lôn meuayang ngon umi, lôn balek jaweueb, "Nyan teuh teuma nyang ka umi calon." Tentu ka na calon lam até geuh watée nyan. Jadi lôn berkelakar dengan umi, jadi umur saya 25 tahun baru hampir, belum jadi, hampir dijodohkan. Droeneuh lagée nyan cit, teungoh beuet fokus kepada belajar. Ka trok tingkat geuyue seumeubeuet, fokus kepada mengajar. Jadi, hanjeuet pike-pike sapeue. Péng na soe jok, ubé-bé na. Hana lam beuet nyoe, lam safar menuntut ilmu, hidup bermewah-mewah, hana. Udeb pas-pasan, ngon peutheun bék maté mantong ka jeuet. Nyan yang harus ditumpahkan seluruh tenaga, pikiran untuk belajar dan meunyoe ka trok menjadi guru mengajar. Ngon adak hana pih jeuet. Ahammi ma yanbaghi li talibil ilmi, hal yang paling penting bagi seseorang yang sedang belajar. Lebih-lebih bagi lawan jenis. Nyoe saboh jeuneh, agam ngon agam, inong ngon inong. Nyoe antar agam ngon inong leubeh brat lom harus ditinggalkan. Nyang ikheun jinoe peue pergaulan bebas. Nyoe bahaya saat jinoe karena keadaannya medsos. Melalui media sosial, tanpa kenal orangnya sudah bisa berteman. Nyan pengaruh cit. Phon nyoe hana meurumpok ureuëng ngon chat-chat mantong. Chat pucat. Chat. Ya. Dudoe dari hasil chat-chat nyan ka ingin nyang laén-laén. Ka kirém foto. Oleh nyan ingin ketemu. Nyan ka ketemu, teuntée dari mata turun ke hati. Até geutanyoe ka lalo, kon lé fokus kepada pelajaran. Di saat ka trok masanya, nyan hana masalah, lagée cerita lôn bunoe ka trok watée. Nyoe belum tiba saatnya fokus kepada belajar, ka trok watée mita calon dara barô, nyan jeuet neuchat keunoe, neuchat keudeh, tapi bék trok meuthon-thon hana nyang meukeunong meusaboh, nyoe pih hék teuk. Karena kebiasaan geutanyoe jareueng taloh droe teuh bak ceureumen. Peue na putéh ka, ôk siôn-ôn, gigoe padub neuk teuk tinggai, nyan jareueng takalon. Sersan mayor, nan turi sersan mayor, garéh lhée krek inoe. Na takalon mantong tarék kulét, peue ka keunoe inoe ka lhée krek garéh, sersan mayor kan lhée krek kunéng. Mita aneuk gob nyang umu 14 thon. Efek jih, meunyoe tamat SMP, padub thôn umu? 6, 6, 3. 15. 6 pertama TK, 6 kedua SD, 3 SMP, 15. Umu 15, ijak beuet, ka lewat sithôn, hana jadi. Han tatueng. Tanyong umu lé, padub? 15, oh kon. 14 nyang peureulée. Mita teuk aneuk nyang tamat SD jak beuet, atau tamat MAN 12. 2 thôn barô ibeuet. 2 thôn barô ibeuet, bèk ilée peubeuet gob, peudroe gohlom glah. Ié aneuk hana itoh rah, ija keunong ié hana itoh peusuci, eungkot hana gleh, hana suci, keu hana gleh, gleh ka gleh, ka putéh eungkot pun hana gleh. Hana suci kadang-kadang. Pakaian geutanyoe hana suci. Geutanyoe coklah bajée putéh uroe Jumaat, gamis lom, sôk, palét seureuban, sajadah, boh meusabah, dari ujong rambot sampai ujong kaki najis. Duek glah sa, gara-gara mita inong umu 14 thôn. Nyang ka diseubuet mahli, han tatem lé, ka tuha takheun. Padahai meukawen ngon inong tuha nyan ada satu keistimewaan. Hai Nabi, Nabi kan dudoe ngon Aisyah, awai deungon Siti Khadijah, cuma hanjeuet lam agama geutanyoe peusaban. Peue teuma lôn meukawen ngon inong tuha, Nabi pih ngon inong tuha hanjeuet. Peue beda lôn ngon Nabi, geubeue kaméng di lôn, Nabi pih geubeue? Tidak boleh. Karena tuhanya Khadijah geupeumuda lé Allah Taala, saban lagée aneuk gadis cit. Cuma umu mantong watée tawiet jaroe hék teuh. Padub roh? 40. Nabi 25. Bodinya kon bodi 40. Ada ureuëng bloe moto tuha ka dimodif. Hingga watée tapeudong ngon moto gob nyang barô, ureuëng meunarik keu moto tuha nyang ka di, ya atau tidak? Hana soe-soe, hana tanyong lé. Jadi, bagi para pelajar, siswa, mahasiswa, dilarang sangat dalam agama berpacaran. Karena efek dari pacaran, lemah pikiran untuk ilmu yang sedang dihadapi. Nyoe peue, khususan ya, lebih-lebih dilarang bagi seseorang yang banyak mainnya game. Bunoe chat mantong. Nyoe game. Game nyang ka dilarang peue nan roh? Hah? PUBG. Jadi ureuëng meu'en game nyan akhirnya mupap-pap. PUBG. Nan-nan brok, nan-nan hana gét. Tapi geutanyoe lalo sehingga timbullah sidang MPU untuk menyatakan haram. Wa qallat fikratuh, EQ kurang, daya pikir kurang. Dia memperbanyakkan permainan, hana fokus soe laén. 100 persen pikiran nyang na bak jih, nyang pikiran nyang na bak jih pih hana gét, di bawah 50 persen, tambah dengan banyak permainan nyang ka hanco ju. Nah, jinoe talo geutanyoe, karena dunia ka makin canggih, diciptakan bermacam alat-alat modern untuk memperbanyakkan permainan. Meunyoe ubit lôn uroe jih, gadoh lôn ngon meu'en bola. Meu'en bola pih hana lapangan. Bahasa Aceh geukheun bangkét ren. Ren nan tu, bangkét jih Binéh antara rén ngon pageue lampôh gob, nyan bangkét kheun. Kon bangkét beudôh. Hinan kamoe maén bola. Bola hana masa nyan, boh giri. Boh giri talayu bak apui lé na leumiek kulét. Nyan sipak teuk beukah cok laén, hana boh giri ata droe, cu ata gob. Ngon nyan, óh lheueh nyan musém aneuk kiro. Jinoe na meu'en aneuk kiro mantong? Hana lé? Bangai. Meutreun-treun limong-limong neuk sapo. Na peuet 20 neuk atô teuk. Atô, óh lheueh nyan dong ideh tiek pin boh kiro nyang rayeuk bacut pat ngon idong. Nyang jiôh ilée rhom. Hana keunong, ureuëng keudua hana keunong, ureuëng keulhée keunong, nyan kuet mandum. Ban 20 neuk meunang. Meunyoe keunong bak ulée jih, kareuna na neuk bak ulée nyoe. Meunyoe keunong bak teungoh, teungoh keunong uyueb, nyang jih poh lom lé ureuëng dudoe. Nyan meuneng meu'en aneuk kiro. Na lom patok lele kandang. Jadi, gadoh kamoe jameun dengan permainan yang alami. Bukan lagée sekarang permainan yang utakheun nyan. Hah? Kan ka elektronik, ka maju. Fa inna tiba sarraqah. Kenapa harus dikurangi pergaulan? Karena tabiat pencuri. Artinya, kita dengan sebab bergaul, kebiasaan yang ada pada orang lain turun kepada kita. Bahasa Aceh peue keu? Icue. Tabiat ngon dicue lé tabiat geutanyoe. Jadi, terarah meniru. Terarah untuk meniru bagaimana kebiasaan kawan kita. Nyoe ngon tanyoe óh ikhém raya, tanyoe pih khém raya. Ngon geutanyoe watée ijak meulenggang-lenggang, geutanyoe pih meulenggang. Nyan tiba kheun sesuatu hal yang biasa menular kepada orang yang lain dari hasil pergaulan. Pergaulan yang pertama, membuang umur. Masa hidup kita sudah dibatasi oleh Allah. Kalau banyak dipergunakan untuk pergaulan, selama dalam pergaulan umur kita sia-sia dengan tanpa faedah dan menghabiskan uang. Karena ngon bat pakat jieb ie nyan anggôk mandum. Watée bayeue nyang jadi masalah. Nyoe na nyang lakée idin ka na soe preh nyang meurumpok. Na nyang lakée idin ka sakét iek. Na nyang lakée idin ka sakét ék. Tinggai teuk sidroe nyang harus mengeluarkan uang untuk bayar. Nyang pajoh le gob nyoe. Bada pih watée ipeuduek keunan dua krek teuka icok. Ha, ditanyoe sikrek tapajoh bacut-bacut. Idih tamah lom. Nyoe nyang jadi masalah. Biasanya hasil daripada pergaulan harta habis dan mendatangkan sesuatu yang efek memalukan. Malée ujong geutanyoe meungon. Antara lain biasanya tertangkap basah seseorang kawan kita mengerjakan hal yang terlarang. Efeknya, kita turut dipanggil. Watée periksa kan soe ngon keuh. Ha, kada peugah, ipeugah soe-soe ngon. Roh geutanyoe dalam itée hana tapeubuet buet nyan. Oh ka terpanggil di pihak yang berwajib atas satu tuduhan kesalahan baik berkenaan dengan negara ataupun agama mendatangkan malu. In kanat li ghairi ahlin, menghabiskan harta kepada bukan tempatnya, malu. Habéh péng bak peuleuet manok kan? Habéh péng bak meujudi. nyan malée. Zihabuddin, hilang agama jika adalah habis harta bagi bukan keluarga. Untuk keluarga tidak jadi masalah karena agama memerintahkan untuk membiaya, menafkahi keluarga. Dan sesuatu yang sepatutnya bagi pelajar bahwa bergaul ia tidak bergaul kecuali orang yang dapat diajari ia seseorang akan nyaman. Nyoe ka geubatasi geutanyoe pelajar, siswa, mahasiswa, jeuet meungon ureuëng nyang ék tapeurunoe tanyoe. Geutanyoe kana iéleumé, tameungon ngon ureuëng ubeuet, jeuet tapeubeuet. Karena leubeh gét geutanyoe sigohlom geubri keuseumpatan seumeubeuet dalam glah lokal, baik di dayah cabang, baik di Putri, Komplek Putri, baik Komplek Putra, beuna tapulang ureuëng ubeuet lé sidroe. Jadi, gohlom taseumeubeuet secara rasmi, geutanyoe ka taseumeubeuet. Almarhum Teungku Muhammad Daud Abbas, Teungku Lhok, geudidik lôn jameun lagée nyan. Lôn lheueh lôn beuet lam glah, bak gobnyan kon lôn meuulang peulajaran nyang lôn beuet, geupeubeuet laén. Lam glah mantong matan Takrib, lôn ka geupeubeuet Bajuri di bilék. Geumita ureuëng untuk lôn peubeuet lé lôn. Jadi cukôp jra lôn watée lôn beuet. Nyang keujeuet jinoe lagée nyoe. Hai. Cukôp jra nyan mantong. Di lokal belajar bak guru nyang laén, guru glah. Trok u bilék beuet lom, nyan jeuem ka poh 12 malam. Saat piôh beuet jinoe, teungoh 12. Nyan dan tajak buka tong, jak pajoh bu lé bacut ka deuk lom. U bilék kon geupeubeuet Bajuri dalam kelas matan Takrib. Glah dua, guru nyang mengajar lôn karena geuteupeue lôn ka lôn beuet Bajuri ka awai kon dan bak guru nyang senior, óh hanjeuet surah, geuyue surah bak lôn. Mubalek. Lôn beuet bak gobnyan, tapi surah watée payah, watée hanjeuet gobnyan, geuyue surah bak lôn, dah na malée guru awai. Guru inoe hom. Guru inoe malée meucara murit nah. Guru bangai, guru bak kan. Guru bak, guru buk lom. Itanyoe óh watée ka trok watée tameungajar, nyan harus na keuinginan meupadum droe bék mandum nyang carông. Karena meunyoe carông mandum hana tateumé kheun kitab. Bismillah kai debat laju hinan. Nyan efek daripada bangga dan le that murid nyang carông. Jadi bék le that lhée droe mantong ka jeuet, nyang laén bah teungeut keudeh. Bék beukaru. Murid teungeut bék ganggu, lagée contoh di Balai Beton. Ha, manggok-anggok. Soe-soe nyang teungeut nyan hana pugoe. Cuma meujan-jan ho-ho nyang lôn eu ka teungeut nyan lôn musu raya sigoe. Teukeujot, lheueh teukeujot teungeut lom, hai pike cit. Beutamusu raya sabe ka hana mungken cit kan. Jadi tugaih lôn seumeubeuet, meunan cit tugaih guru nyang laén seumeubeuet, tapi harus na ureuëng nyang carông geutem teumanyong, karena deungon na pertanyaan iéleumé geutanyoe meutamah. Nah, jadi jeuet bergaul kepada ureuëng nyang sanggup kita ajari. Jadi peureulée peupulang aneuëk miet dan taseumeubeuet. Au yastafidu minhu, atau berbalik, kita mengambil ilmu daripadanya kawan. Bunoe kawan kita ajari, nyan jeuet meungon. Jinoe kawan yang bisa kita ambil ilmu daripadanya, abang leting. Ka jeuet keu guru kadang-kadang. Nyan jeuet tameungon, karena jeuet tateumanyong, jeuet tamulang. Seperti barang yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ughdu aliman. Kami suruh. Berpagi-pagilah kamu hal keadaan kamu itu yang alim. Meunyoe ék geutanyoe óh tabeudôh éh beungoh, beu ka tergolong geutanyoe dalam ureuëng nyang alim. Au muta'alliman, ataupun belum sanggup jadi orang alim, harus siap untuk menjadi orang yang mau belajar. Wala takun salis fatahlik, dan jangan ada kamu golongan yang ketiga, berilmu belum, mau belajar pun tidak, fatahlik, akhirnya engkau jadi binasa. Maka jika masuk seseorang ataupun mendatangkan diri untuk bergaul seseorang yang menyia-nyiakan umurnya sertanya seseorang dan tidak boleh diajari ia seseorang akannya kawan, dan tidak boleh belajar ia seseorang daripadanya kawan, dan tidak mau menolong ia kawan akannya seseorang di atas pekerjaan yang sedang dikerjakan, maka hendak secara lemah lembut pada memutuskan tali pergaulan pada awal pekerjaan sebelum tetapnya pergaulan. Ka teulanjur tameungon deungon ureuëng nyang hana geubi meungon bunoe, taajari jih han item, tameurunoe pih bak jih han jeuet. Buet nyang teungoh meukarat geutanyoe peubuet pih han item tulông. Nyan meunyoe ban tabeurgaul, takoh peurgaulan bacut-bacut. Kareuna meunyoe ka kong peurgaulan, sukar untuk takoh. Karena segala pekerjaan apabila ka kokoh, ka kuat, sukarlah menghilangnya pekerjaan. Dan setengah daripada yang biasa dikatakan oleh para fuqaha, "Ad-daf'u ashal minar raf'i." Menolak lebih mudah daripada mengangkat. Nyang saban lagée istilah jinoe, berpantang lebih baik daripada berobat. Tajaga makanan yang membahayakan bagi tuboh tanyoe, tatinggai bék tapajoh. Nyan leubeh gét daripada tapajoh sakét, uroe nyan tameuubat. Nyoe lagée tanyoe inoe, teungoh musém corona. Corona na nyang ureuëng peugah kana lam Quran, "Wa qirna fi buyutikunna wala tabarrujanna tabarrujal jahiliyati." Ayat nyang treun kepada isteri-isteri Nabi watée nyan. Qirna hinan tetap. Jadi corona tetap isolasi. Gura ureuëng jeuet cit imita lam Quran. Ka iteumeung na qaf, ra, nun. Cuma hideh amar, "Wa qirna fi buyutikunna," tetaplah kamu di rumah kamu. Jadi corona memerintahkan kita tetap di tempat, jangan keluar, diisolasi. Nyan beutôi ngon hana beutôi hom. Jadi isolasi kita dapat menolak, ad-daf'u. Kalau sudah terkapar, pupapar. Papar. Kalau sudah terpapar, sudah kena, raf'u, sukar. Meunyoe ka sakét, tamita puléh payah. Yôh gohlom sakét, tatulak peunyakét mudah. Dengan isolasi dan dengan doa. Allahumma ya dafi'al bala. Ulôn. Bék ubeut nanti. Ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Itu dafa. Sebelum turun kita sudah berdoa untuk tolak, jauhkan daripada kami. Ha, di hino lagée nyan cit. Kalau sudah bergaul, tabiat kawan turun kepada kita untuk dirobah payah, maka janganlah bergaul. Al-daf'u ashal minar raf'i. Menolak lebih baik, lebih mudah daripada mengangkat. Mengangkat sudah sakit, diangkat penyakit susah, ditolak sebelum sakit, berpantang sesuatu yang mengakibatkan sakit. Kalau sekarang yang mengakibatkan sakit adalah keluyuran, ho-ho nyang meururun, ho-ho nyang ramé. Na ureuëng nyang ka terkena virus corona bisa terjangkit kepada kita. Maka diperintahkan untuk isolasi. Nyoe gohlom lockdown. Tahap kedua nanti lockdown. Ilée putra hom tak kaju ilée. Meunyoe hana tameungon, hana seunang udeb. Sidroe teuh. Sidroe teuh, kan hana mungkin cit. Na cara. Maka jika perlu ia seseorang kepada seseorang lain yang bergaul ia akannya, maka hendak adalah orang lain itu kawan yang saleh. Mita nyang saleh. Jinoe ka mudah tamita nyang saleh. Nyang kalon laju lam glah nyang teungeut watée beuet. Asai nyang le teungeut watée beuet, watée na ceuramah, na ureuëng pidato nyang teungeut, nyan cok keu ngon. Tapi beuingat, itreun peunyakét nyan teungeut keu geutanyoe teuk. Dayyinan, kuat agama, saleh, kuat agama, taqiyan, menjunjung tinggi perintah dan menjauhi larangan. Wari', memelihara diri daripada syubhat dan haram. Cerdas, banyak kebaikan, sedikit kejahatan. Bagus pergaulan, sedikit hal-hal yang menimbulkan rasa marah. Jika lupa seseorang, diperingat ianya kawan akannya. Tuwoe geutanyoe taseumayang, ipeuingat. Tuwoe geutanyoe tameuratéb, ipeuingat. Tuwoe tamulang, dipeuingat. Tuwoe taék beuet. Nyan tuwoe ék beuet. Wék-wék, wék-wék, igob ka ék beuet kan, hana teuingat ék beuet. Wék keunoe, wék keudeh keudroe. Nyan tamita ngon nyang jitem, hue geutanyoe ék u balée, kitab-kitab ka imé. Ieu ngon nyoe, hana geucok kitab. Bang ieu ka wék-wék inan. Igob ka ék beuet, geujak cok kitab-kitab, geubat bak jaroe, geupeuék u balée. Lagée nyan tamita ureuëng. Wa in dzakara a'anah, jika teringat, ditolong. Geuék beuet teuingat, tapi kitab le that han ék geumé. Jak mé that, jak intat u balée. Wa in ihtaja wasah, dan jika berhajat, menolong ia. Nyoe berhajat kepada mal, berhajat kepada harta, ditolong diberikan harta. Wa in dhajira, dan jika terhardik, terjadi sesuatu yang menghardikkan, sabbarah, mensabar ia seseorang akannya. Teukeudi beungéh, trok hal-hal nyang beungéh, igeusuek bak rueng. Ya, igeusuek bak rueng. Geutanyoe sabe beuet teuh hanjeuet lagée nyan, sabe gampông teuh hanjeuet lagée nyan, saboh balée watée tamuhadharah hanjeuet lagée nyan. Sehingga ureuëng nyang ka beungéh bunoe menjadi sabar. Dan setengah daripada barang yang diriwayatkan daripada Ali radhiyallahu an, "La tashab akhal jahli," jangan sekali-kali kamu bergaul teman yang jahil. Ureuëng beuet hana, sikula hana, nyan tamita keu ngon. Wa iyyaka wa iyyah, dan jauhi diri kamu dan jauhi akannya ureuëng jahil. Maka alangkah banyak daripada orang jahil dipeureundah orang yang bijaksana ketika bergaul ila ia orang bijaksana akannya. Na sidroe ureuëng halim, leumbut. Gara-gara geumeungon ngon ureuëng jahé nyang hana sikula dan hana beuet bunoe, gobnyan jadi orang jahil. Itreun pangkat. Karena pengaruh ngon ka lheueh geupeugah bunoe likot. Ya. Tiba. Fa inna tiba syarra. Tabiat itu bisa menular kepada orang lain. Ureuëng halim, lembut, dan na ilmu, gara-gara geumeungon ngon ureuëng jahé, gobnyan ka jeuet keu ureuëng jahé. Yuqasul mar'u bil mar'i, dibandingkan seseorang dengan seseorang yang lain, idza huwa masyah, apabila orang lain itu berjalan seiring dengannya seseorang. Watée tanyoe jak sama-sama ngon-ngon, ureuëng diperbandingkan nyan peue peunyakét sinyoe meunular keudeh, peue peunyakét sideh meunular keunoe. Nyang biasa atra gét han keutularan, atra brok nyang keutularan. Dan bagi sebahagian pensyair, "Inna akhas sidqi man kana ma'ak." Ini sebagai tanda kode siapa orang yang bisa kita bergaul. Bahwa sungguh saudara engkau yang benar-benar saudara, siman yang ada iaman beserta kamu, nyang tem seutôt geutanyoe ho nyang tajak. Tapi awas, bék sampai óh trok geutanyoe lam keuleumbu jih-jih ilop keunan. Na batas. Batas ngon ék na, ék ruang tamu meunyoe rumoh. Nyang gét cit rumoh geutanyoe beuna teras meunyoe jinoe, atau balée jamé, cong balée bék peutamong. Óh ka tapeutamong lam ruang tamu, nyang beuet ié peurumoh nyan paleng pantang. Meunyoe ka sé kira-kira dipeugét ié, geutanyoe seundiri nyang cok. Karena ngon teubunoe kan gohlom teuntée jeuet keu ngon, gohlom ikalon peurumoh geutanyoe maka hana galak. Ubai kalon watée jak beuet ié, iteumé kalon jaroe, iteumé kalon muka, singoh ka minta nomor HP. Oleh jok nomor HP, minta orang-orangnya. Ka habéh. "Wa man yadurru nafsahu liyanfa'aka." Yang kedua, pertanda seorang bisa kita temani, seseorang yang memberi kemudaratan untuk dirinya demi memberi manfaat akan kamu. Siap berkorban apa saja untuk pergaulan. Siap berkorban harta, bék agama. Bék, berkorban agama ka reuloh enteuk. Harta, tenaga, pikiran. Jadi, harta, tenaga, pikiran gobnyan siap geubi di saat geutanyoe ka mudarat demi manfaat keu ngon siap memudaratkan dirinya. Nyang keulhée, seseorang apabila pancaroba masa menghambat ia akan kamu. Global, global. Jinoe kan zaman globalisasi. Geutanyoe ka terseret ke belakang. Nyan ureuëng nyan geuhue geutanyoe ukeue. Ka keutinggalan zaman geutanyoe. Meusilop hana ngon tagantoe, mantong silop Jepang. Jepang meuna tan lé di Aceh silop tinggai, tasok geutanyoe keu karoh. Siap untuk menolong apabila geutanyoe tinggai di belakang. Syattata syamla nafsi, menghancurkan kepentingan dirinya untuk menghimpun ia akan kamu. Droe geuh ka phang pho. Phang pho, nampung phang pho. Hana sapeue na lé, ruya rayo lom. Nyang bahasa Aceh bék gadôh. Phang pho ruya rayo, sapeue tan tinggai lé. Teutapi siap walau gobnyan ka phang pho ruya rayo untuk geupeugét udeb geutanyoe bék sampai lagée gobnyan phang pho dan ruya rayo. Oh, ka habéh tu. Wallah.